Be di'r hanes Llywelyn? Llywelyn ein lliw olaf. Neu, fel roedd yn cael ei alw yn yr ysgol, Llywelyn ap Gruffydd. Oedd yn edrych yn debyg i hyn. Neu hyn. Neu hyn. Mae o'n cael ei adnabod fel un o gymeriadau mawr hanes Cymru achos fo oedd wrth y lliw, steering wheel, lliw, get it? Pa wnaeth y shit, really hitio'r fan. Tad Llywelyn oedd boi o'r enw Gruffydd. Oedd Gruffydd yn fabi, arhoswch amdano fo gyfeillion, Llywelyn ffocin fawr. Y dadi, y supremo yn ein hanes ni gyd. Mi oedd Llywelyn fawr yn dywysog arwynedd a Chymru yn y 3edd ganrif ar 10. Yn y bon, fo oedd yr head honsio mwyaf gafodd Cymru erioed. Pan farwodd Llywelyn fawr, mi fuodd yna 20 mlynedd digon bler yn hanes y teulu. Pawb yn ffrio meisg i gilydd pwy ddylai gymryd drosodd. Lot o bitio a slagio i ffwrdd, fel pobl y cwm ar noson ddrwg. Diolch i Dduw erbyn 1267, mi oedd pethau wedi dechrau setlo. Ish. Trwy gyfuniad o glyfrwch a bon braich, dyma Llywelyn, ein lliw olaf, o'r diwedd yn ennill rheolaeth dros y rhan fwyaf o'r wlad. Eto i gyd, doedd ffycwits yr oesoedd canol just methu ymlacio, smocio sigar a derbyn pethau fel oedden nhw. Oedd na ryw asgwrn yn y gynnen o hyd. Yn 1274, mae Dafydd, sy'n frawd i Llywelyn, yn plotio i'w laddo. Heblaw am ddiawl o storm eira, mae'n siŵr sef wedi llwyddo. Ac, yn ganol y botas, oedd na fygythiad arall ar y gorwel, y brenin newydd, Edward y cynta o Loegr. Oedd hwn yn arraddfa wahanol i ddim byd welswch chi erioed. Yn 1277, dyma Edward yn ymosod ar Ogledd Cymru ac yn cipio Sir Fôn. No big deal, meddach chi, ond yn Sir Fôn oedd Llywelyn yn tyfu bwyd i'w filwyr. Ac fel Dafydd Eil heddiw, bydd rhaid iddo fynd ar ei luniau o flaen Edward a gaddo pethau neis. Mi gollodd Llywelyn lot o'i dir a rhan fwyaf o'i bwer wrth wneud hyn. Oedd o'n hapus, oedd o ffwc. Pwy landiodd o'n Dafydd, brawd Llywelyn, ia y cyn-blotiwr, ac ymosod ar Edward fatha bloody nytar. Mae gwaed yn dewch na dŵr, ac bod o mawydd ffeit, dyma Llywelyn yn ochrif ei frawd ac yn ymuno yn y frwydr. Big mistake. Mi benderfynodd Llywelyn adael Dafydd ei frawd i gwffio yn y gogledd, gan ei throi hi lawr yr A470 i ymladd yn y de. Does na neb yn siŵr iawn be ddigwyddodd wedyn, heblaw fod pawb yn sicr o un peth. Plot arall. Tric! Twyll! Brad! Dick hell! Sorry, dickell! Rywsut neu gilydd yn ochra bilth gafodd Llywelyn ei hudo neu ddal mewn coedwig, a dyna lle ddaru'r Saeson dorri beno i ffwrdd o'i gorff. Mae'n debyg mae dyma'r weithred, nid yn hollol yn isgwyl, naeth ei laddo. Mewn fawr o dro mi oedd Edward wedi concro Cymru i gyd, ac yn codi cestyll ar hyd y tir yn union fel mae Saeson yn prynu tai ha heddiw. Ddaru neb rili ddod ar ôl Llywelyn fel gwir dwysog Cymru, neu liw ar ôl hyn. Mewn canrif, mi fasa na foi o'r enw Owain Glyndŵr yn dod i drio achub Cymru drachem o grafanc Creulon Lloegr. Ond, fel maen nhw'n deud yn Llangefni, stori arall di hwnna.